الأسماء الحسنى يا خالقنا غفرانا نسألك وأنت الأسمى نأمل عفوك سبحان. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ser frer, ser, lor de non ki nou ti pran ladernie fwa, kan pe dir de non, an dot mo, kouma nou ti fer dan nou introdiksion, sak non Allah subhanahu wa ta'ala fer nou kone ki Allah subhanahu wa ta'ala ena sa kalite la dan li, vedir li Allah subhanahu wa ta'ala, so kalite, depi so bann kalite nou gagn so bann non. E ladernie fwa, nou ti vinn lor le non Al-Hasib ek Al-Hasib. Al-Hasib, ser frer, ser, kouma nou ti dir, kan nou get sa de non la, zot trwa let ki zot finn sorti, hasaba, ki parmi so bann signifikasion vedir sifi. An dot mo, kan enn kikenn pe dir, "Hasbi Allah, Allah subhanahu wa ta'ala, li sifi pou mwa." Nou ti dir ki kan enn kikenn li servi sa non la, an dot mo, apre li pa pou bizin personn. Se pou sa kan Ibrahim alayhis salam li finn servi sa, ser frer, ser, mem Jibril alayhis salam finn vinn avek li, li finn kontign mintenir, "Hasbi Allah, Allah subhanahu wa ta'ala sifi pou mwa." Wi, ser frer, ser, hasb osi nou servi li ki vedir konte. Al-Hasib vedir enn kikenn ki konte. E kouma nou, anfet, kan nou get li, Allah subhanahu wa ta'ala, kan nou pe dir konte, lor ki li vini, se lor sa pwin la ki semenn pase nou ti arete. An dot mo, kan mo'nn kone parmi bann non Allah subhanahu wa ta'ala se Al-Hasib, parmi bann non Allah subhanahu wa ta'ala se Al-Hasib, nou ti dir ki Allah subhanahu wa ta'ala fer nou kone dan soura Zumar, ayat 36, "Alaysa Allahu bikafin abda." Eski Allah subhanahu wa ta'ala li pa sifi pou so serviter? Eski Allah subhanahu wa ta'ala li pa sifi pou so serviter? Lexanp ki nou ti done, ser frer, ser, se sa zanfan la avek so mama. An dot mo, Allah subhanahu wa ta'ala finn met pitie dan leker sa mama la, ki sa mama la li res avek sa zanfan la, ki Allah subhanahu wa ta'ala finn met nouritir sa zanfan la avek sa mama la, ki Allah subhanahu wa ta'ala finn fer lebra sa mama la vinn lili sa zanfan la, e koumsa mem letan nou gete, tou sa bann karakteristik ki ena dan enn mama, se Allah subhanahu wa ta'ala ki finn met sa dan li. An dot mo, depi nou tipti, Allah subhanahu wa ta'ala sifi pou nou, ser frer, ser. Nou grandi, nou grandi, nou grandi, nou grandi avek sa dan nou leker, Allah subhanahu wa ta'ala sifi pou nou. Nou kontigne, ser frer, ser. Al-Hasib vedir enn kikenn ki nou amenn li lor kont. Ki nou pe rod dir par sa? Kan mo'nn kone mo Rab, parmi so bann non se Al-Hasib, vedir lor konte. De la nou dir, ser frer, ser, kouma li fer nou kone dan soura Jinn, ayat 28, "Wa ahsa kulla shay'in adada." E Allah subhanahu wa ta'ala, li'nn kont tou kiksoz. Tou kiksoz Allah inn konte. Pou nou, li enn kiksoz ki nou kapav pa trouv li ena linportans. Me selman si nou poz enn kestion, komie pie ena Plaine Champagne? Enn kestion pou poze sa. Pou nou, li bet. Nou pa trouv li inportan pou konn bann kiksoz koumsa. Me pou le Kreater, ziska sa osi li pa kite li. "Wa ahsa kulla shay'in." Tou kiksoz, adada, tou lor bann nonb ki li kone. Sa kan pe dir nou Al-Hasib aster. Nou pa pe pran li lor Al-Hasib, selwi ki sifi pou nou. Al-Hasib, selwi ki konte. Vedir li pou pas tou o pegn fin. Ser frer, ser, si nou pran li bien, si mo met lame dan mo latet, mo esey rise, Komie seve mo'nn gagne? Sa enn kiksoz pou demande sa. Be si pou mwa li pa inportan, Al-Hasib lor lamwinn detay, li konn tou bann kiksoz, zot nomb ki ena lor sa later la. Sa se Allah. Sa se Allah subhanahu wa ta'ala. Sa kan nou pe dir Al-Hasib, ser frer, ser, kone pena nanye exsepte ki sa Rab la finn met li par enn nomb. Li kone komie kantite ena ladan. Li kone li, Allah subhanahu wa ta'ala, ki kantite ena ladan. Zis pou nou, Allah subhanahu wa ta'ala fer nou kone dan soura Maryam, ayat 93, 94, "In kullu man fis samawati wal ard illa atir rahmani abda." Tou kiksoz ki ena lor bann lesiel later, zot pou retourn ver Allah kom enn serviter. "Laqad ahsahum wa addahum adda." E sertennman, li'nn kont tou kiksoz. E sertennman, li, Allah, li'nn kont tou kiksoz. Ser frer, ser, si nou pran zis sa Moris la, kan nou pe dir nou pou fer enn statistik, nou pou gete lapopilasion komie inn arive. Letan bagay la pe pran sa sime la, li ariv anba, dan lot semenn letan vini, komie inn fini mor, komie inn fini pran nesans la? Zis dan sa sime la la. Si li pran Lari Rwayal, li monte, li pou al ziska kot BAT, komie inn fini mor, komie inn fini pran nesans la? Kan nou get dan sa popilasion Moris la, nou lor enn lil, nou pou trouve, be, aproksimativman, nou pou dir inn ariv tan popilasion. Lor enn pwin lor map lemond, nou pa pe resi donn enn sif, be si nou bizin al kont komie dimoun ena dan Larisi. Si dir nou al konte komie dimoun ena dan Lafrik, kot nou pou bizin pran dezer ale, nou al trouv enn vilaz omilie dezer. Eski nou konn lenomb? Me selman ena kikenn li konn lenomb, ser frer. Et sir, ena kikenn li konn lenomb, se Al-Hasib, se li Allah subhanahu wa ta'ala. E li met li kler, "Laqad ahsahum", sertennman, li finn kont zot tou. Sertennman, Allah subhanahu wa ta'ala finn kont tou insan ki ena lor later, selwi ki panse li anba lamer, vedir dan soumarin, selwi ki dan ler, be lenomb ki tou ete, Allah subhanahu wa ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala, li kone. Ser frer, ser, kan nou kone Al-Hasib, vedir bann kiksoz, nou dir bien, pou nou, nou pa trouv li linportans. Li pena okenn linportans, komie pie ena. Nou pe vinn enn tigit, be konsernan lenomb de insan, Al-Hasib kone, be li vinn plis ankor. Kan nou get dan soura Al-Anbiya, ayat 47, Allah subhanahu wa ta'ala dir, "Wa nada'ul mawazina bil qist li yawmil qiyamah, fala tuzlamu nafsun shay'a." Pran li bien ser. Ser frer, ser, mo ena enn ti konpagni. Mo inport de trwa kiksoz, mo vande. Be sa, avan enn maryaz, 6 ar mwa, mo net kit mo kont kont enn kontab, li fer li pou mwa, sa, ou pey tan tax. Mo konpagni li grandi, grandi, grandi. Sa dimoun la dir mwa, be, ou fre isi pou grandi, alalong li pou trouve enn sel kontab pa pou ase, pou li monte la. Tank mo konpagni vinn pli gran, enn sel kontab pa pou ase, bizin al kit li avek enn tel, dan tel konpagni pou zot fer sa kont la. La nou pe kont lor sif. Ser frer, ser, zour Qiyama pa pou kont dimoun sa. Me pou kont komie bonn aksion mo'nn fer. Sa ka kont sa. Komie bonn aksion mo'nn fer. Kouma kont sa? Komie pese mo'nn fer. Kouma pou kont sa? Parski kan nou pe dir komie bonn aksion nou'nn fer, nou pran li a lexanp, sa personn ki fini fer wazou so lakaz, li fer enn pa par enn pa, anmemtan li pe mazinn Allah, anmemtan li pe fer zikrullah, li pe rant dan masjid, li pe fer bismillah, san konte ki avan li'nn kit lakaz, li'nn dir bannla pa bliye fer namaz, lor sime li'nn avans enn kiksoz ki, tou sa, be kisannla ki pou kapav kont sa? Nou pou kapav konte noumem nou? Noumem nou, eski nou kapav kont nou bann bonn aksion? Lot kote isi, ser frer, ser, enn pese enn dimoun. Pese enn dimoun, dezobeisans enn dimoun. Eski kapav konte sa? Nou dir, "Ayo, mo'nn koz manti." Nou, nou pe trouv li kouma nou koz manti. Li posib ki sa mansonz la, li koumans fane dan lasosiete, ki ena dimoun al et gagn dominasion lakoz sa manti ki mo'nn koze la, mwa. Lakoz zis manti ki mwa mo'nn koze, ena dimoun kapav gagn problem plis ki sa ankor. Mwa, mo trouv mo'nn koz zis manti, me konsekans ki sa manti la inn arive, inn amene, sa pa pou vinn dan mo kont? Definitivman, sa pou vinn dan mo kont. Kan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pe dir, "Ma yuqtalu nafsun bi zulm", pena okenn krim ki pas lor sa later la, "illa kana ibni Adam al-awwal kiflun min damiha", exsepte lor premie garson Adam alayhi salam, ena enn parti ladan. Pena okenn krim ki pas lor sa later la, exsepte lor premie garson Adam alayhi salam. Kone ki lepok nou pe koze la? Kone ki lepok nou pe koze la, premie garson Adam alayhis salam, krim ki pe pase an 2013 dan Moris, dan sa lemond la, premie garson Adam alayhis salam ena enn par ladan. لأنه أول من سن القتل, parski limem premie ki'nn fer krim. Si sa aksion la, li ankor pe gagn so konsekans, be mwa, komie mo kapav inn al fer, ki Allah protez nou avek sa, ser frer, ser, ki dimoun inn al pran move lexanp lor mwa, bann dimoun ankor pe fer sa. Be eski mo kapav kont komie move aksion mo ena? Me Al-Hasib kapav fer li selman. Al-Hasib kapav fer li. E kan nou pe dir li kapav fer li, ser frer, ser, get bien ki li presize ladan. فلا تظلم نفس شيئا. Pena enn nafs ki pou gagn ditou. Vedir sa ki nou gagne, vreman sa mem nou merite. Me ki kalite hasib sa? Ki kalite hasib sa Rab la? Eski ena kit bonn aksion ki li pa pou konte sa zour la? Eski ena bonn aksion ki personn pa kone, me li Allah subhanahu wa ta'ala li kone ki pa pou et konte sa zour la? Pena okenn dout, ser frer. De la nou pe trouv Al-Hasib, se twa, o Allah. Parski pena personn kapav kont bann aksion enn dimoun. E koumsa mem, kan nou kontign ayat la, nou trouve, li dir, وإن كان مثقال حبة من خردل أتينا بها. Mem si li vinn enn lagrin atom, enn lagrin moutard, nou pou amenn li. Enn lagrin moutard, taler kan nou rant dan lakwizinn, rod enn lagrin moutard. Sa groser la, Allah subhanahu wa ta'ala amenn li zour qiyama. E get par ki li terminn ayat la, li dir, وكفى بنا حاسبين. E nou sifi pou fer zizman avek li. Nou sifi pou kont tousala. Get Allah subhanahu wa ta'ala kouma terminn sa ayat la, ser frer. Ki li pe dir nou, mem sa lagrin moutard la, li pou amene. E kone li pa pou fer okenn ditou kan li pe amenn sa. E li terminn li par, e Allah sifi pou fer bann kont. Nou kontigne, ser frer, ser. Parey koumsa mem dan Soura Kahf, kan Allah subhanahu wa ta'ala pe dir, ووضع الكتاب فترى المجرمين مشفقين مما فيه. Kan pou met liv la, bann mujrim pou dir, zot pou etone sa ki ena dan sa liv la, ويقولون يا ويلتنا ما لهذا الكتاب. Zot pou dir, ki kalite liv sa? لا يغادر صغيرة ولا كبيرة إلا أحصاها. Li pa'nn kit okenn tipti, okenn gran, exsepte ki inn ekrir dan liv la. Sa liv la, ser frer, ser, pa pe koz personn so liv la, pe koz mo liv la, mo liv pou mwa. Sakenn parmi nou pran li pou nou la, nou liv, nou liv. Nou ena krwayans dan sa liv la, wi, non? Ser frer, ser, sa liv la, pena tipti ki nou'nn fer dan nou lavi ziska laz ki nou'nn arive azordi. Pena gran ki nou'nn fer dan nou lavi ziska laz ki nou'nn arive azordi, إلا أحصاها, exsepte li'nn ekrir li. Exsepte li'nn ekrir li. Be ki kiksoz dan mo lavi mo'nn deza fer ki pena dan mo liv la? Koz avek momem. Ki kiksoz mo'nn deza fer dan mo lavi ki pena dan sa liv la? Sa Rab la, li finn met enn liv koumsa parski kan li pou fer mwa rann kont, li pou fer mwa rann kont, li pou kont tou, ki li swa bon oubien move. Eski mo pe kone kisannla Al-Hasib, ser frer, ser? Al-Hasib, se zis twa, o Allah. E parey koumsa mem, ser frer, ser, enn kikenn kapav poz kestion, be, ofet, kan nou get lor kantite dimoun ki ena, kan nou get lor kantite dimoun ki ena, enn dimoun, ok, nou kapav koz ar li, nou kapav explik li, nou kapav poz li bann kestion, me ou kone, lor sa lemond la, ou kone komie dimoun inn vini? Nou pa pe koz pou aster la, an 2013, hein. Nou pe koz pran depi Adam alayhis salam pou vinn ziska sa dernie dimoun ki ena lor later la. Tousala pou rann kont. Me kan sa dimoun la pe dir li, nou dir li koumsa, Allah subhanahu wa ta'ala dir nou dan Soura Luqman, ما خلقكم ولا بعثكم إلا كنفس واحدة. Kwa dir enn sel dimoun sa? Allah subhanahu wa ta'ala, se li ki finn kre tou sa insan la, wi, non? Pou fer tou insan la releve. Ser frer, ser, kan nou pe dir kre, Allah subhanahu wa ta'ala, letan nou gete, ena enn pe mor, lerla ena pe pran nesans, dan lakaz enn lot pe pran nesans. Vedir li varye dan lemond la, la, pe pran nesans la. Me selman al-ba'th, kan pou leve. Pa pou lev dapre laz sa. Pa pou lev dapre komie letan inn gagne to'nn mor sa. Kouma pou leve? Tou lev, tou lev ansam. Pran li bien. Fode pa nou panse al-ba'th, vedir kan nou sot lor later pou nou revinn vivan, ser frer, ser, se pa bazan, wi, twa to'nn mor depi lepok Adam alayhis salam, to bizin lev avan. Answit vinn bann ki'nn mor dan lepok Nouh alayhis salam. Li pa koumsa sa. Kouma soufle dan tronpet, tou leve. Kan tou leve la, tou la, se kisannla? Pran depi Adam alayhis salam ziska dernie dimoun. Be tousala kan pe leve, pou Allah subhanahu wa ta'ala, kouma ki li ete? كنفس واحدة. Kwa dir enn sel dimoun pe leve. Koumadir enn sel dimoun pe leve. Ya Allah, me ki kapasite to ena? Ki kapasite to ena? Ser frer ser, be si li pe lev nou koumadir enn sel dimoun, be kan nou ena pou rann kont, koumadir ki ete alor? Koumadir enn sel dimoun. Koumadir enn sel dimoun. Be kan nou ena enn sel dimoun pou nou poz kestion, enn zour qiyama, ki letan inn koupe, ki kalite pegn fin nou pas lor li la? Si donn nou enn zanfan, dir li kouma poz li tou kestion ki ena, gramatin 8 er, tanto 4 er, mo vinn ses li. Pou ariv enn moman, zanfan la mem dir, "Mo finn dir ou tou. Ki kestion ou poze aster?" Sa, nou insan, nou pe trouve nou poz tou kestion. Be sa Rab la, koumadir enn sel dimoun li ena pou fer rann kont la. Nou tou devan li, pou li koumadir enn sel dimoun. Se pou sa, ser frer ser, kan li dir nou dan Sourah Al-An'am, kan Allah subhanahu wa ta'ala dir, "Thumma ruddu ila Allahi mawlahumul haqq, ala lahul hukmu, wa huwa asra'ul hasibin." Wa huwa asra'u, pli vit, hasibin. Hasibin vedir selwi ki pran kont, li kont tou to bann aksion. Li pli vit ki ena. Li mem pli vit ki ena. Li posib, ena selwi ki ena iman, kan pas lor sa ayat la, li dir, "Be Allah fer rann kont vit alor." Li dir, "Ti mama, ha, ti mama," parski pou li, koumadir enn sel dimoun. Koumadir ka nafsin wahida la, koumsa pou li, li vit. Me pou nou, ena moman datant, ena moman transpire, ena moman gagn traka, ena moman sove, ena moman fer koumadir pa'nn trouv mama, papa, ena moman fer koumadir pa'nn trouv zanfan. Sa la pou nou pase la. Dan sa nafsin wahida la, koumadir enn sel dimoun, pou nou, li koumsa, ser frer. Pou nou, se dan sa fason la ki li pase. Donk, ser frer, ser, Al-Hasib, se kan enn selwi ki ena iman, li finn kone ki, ofet, Allah subhanahu wa ta'ala, li sifi pou mwa. Depi sa trwa let la mem, nou gagn le nom Al-Hasib. Sa, selwi ki ena iman, li kone ki Allah subhanahu wa ta'ala, si tou bann kreatir, li konn zot nonb, kan nou pe dir kreatir, li kapav ninport kwa dan sa later la. Allah kone komie ena koumsa. Si sa Rab la konn sa, aster imazinn nou, be dimoun komie li pou kone? Aster imazinn nou, be nou bann aksion. Se pou sa Al-Hasib, ser frer, ser, Allah subhanahu wa ta'ala finn amenn sa nom Hasibin la, kan li pe koz konsernan zour Qiyama, kan sa personn la, li ena pou rann kont lor so bann bon ou move aksion. Ser frer, ser, nou vinn dan nou leson pou azordi. De nom Allah subhanahu wa ta'ala, parmi bann nom ki ofe, le premie kou Allah subhanahu wa ta'ala fer nou konn sa. Kan nou pe dir le premie kou, vedir lor le debi de la kreasion. Iqra bismi rabbikal ladhi khalaq. Answit, le trwaziem aya, Allah subhanahu wa ta'ala ki dir, Iqra wa rabbukal akram. Al-Akram. Se enn parmi bann nom Allah subhanahu wa ta'ala. Depi sa nom la mem, vedir le trwa mem let, nou gagn le nom Al-Karim. Al-Karim. Ser frer, ser, kouma nou abitie dir li, vedir premie lefe ki sa vinn lor enn selwi ki ena iman, se de nom Allah subhanahu wa ta'ala, Al-Akram ek Al-Karim. Ki so signifikasion sa? Kan nou get de nom la devan nou, kouma nou abitie fer li, vedir nou tir alif lam, nou tir bann let feb ki ena, vedir dan Akram, nou tir so premie alif, dan Karim, nou tir trwaziem let, vedir so ye, res zis trwa let avek nou. Karama. Kaf, re avek mim. Kaf, re avek mim, ser frer, ser, se trwa let arab. Kan nou met zot ansam, dan langaz arab, zot signifikasion enn, vinn enn selwi ki zenere. Vinn enn selwi ki zenere. Me la, atansion. Wi, kapav nou, dan nou kontex, kan nou servi lazenerozite, nou ena tandans servi li zis kan kikenn kontan donn kas. Sa, mashallah, so leker lamer. Kifer? Tou sa ki koze, koz so kas. Be li posib enn dimoun, ser frer, ser, li zenere kouma? Pena enn ler ki to dimann li enn servis, li pa vinn rann twa. Sa nou pa pou dir li zenere sa. Mo ena pou lev enn, mo ena pou netway lakour kot mwa, mo bizin dimoun pou donn mwa enn koudme. Mo ena pou deplas enn kiksoz, mo bizin dimoun pou donn mwa enn koudme. Sa dimoun la, nou pa apel li zenere, nou. Sa dan nou, nou kontex. Nou pa pe trouve, ofet, se so par de zenerozite ki li vinn donn nou koudme. Nou zenere ar ki atase nou. Tan ki li donn kas, li zenere. Zour ki li aret donn kas, li nepli zenere. Koup li, ser frer. Ofet, zenere, se pa zis kan donn kas. Me sa ki avek nou isi, se karama, kaf, re avek mim, Trwa let arab, kan nou met zot ansam, so signifikasion vinn zenere. Trwa let arab, kan nou met zot ansam, ser frer, ser, li vinn enn kiksoz ki ena gran valer. Vedir enn kiksoz ki vreman, kan mo pe get li, mo atase avek li, li ena enn gran valer. Kouma Allah subhanahu wa ta'ala fer nou kone dan soura 27, soura Naml, ayat 29, se kan Suleyman alayhi salam ti anvway let ver Balkis. Kan Suleyman alayhi salam ti anvway let ver Balkis, Balkis ki dir, قالت يا أيها الملأ إني ألقي إلي كتاب كريم. Li dir, o mo bann, vedir bann ki pros avek li, sertennman mo finn gagn, finn et anvwaye ver mwa, kitabun, enn kiksoz ki finn et ekri, karim, enn nob, enn kiksoz ki ena gran valer. Se kwa? Se enn let depi Suleyman alayhi salam. Me ki mo li finn servi isi? Se lemo karim. An dot mo, lemo karim, lemo karama, ser frer, ser, li vedir kan enn kiksoz ena gran valer, enn kiksoz li nob. E parey koumsa mem, trwaziem, se labonte. Se labonte. Vedir enn kikenn kan li pe azir bien avek enn lot, linn bien dir li, linn bien azir avek li, li pa'nn fer li soufer, li pa'nn bles li, li pa'nn fer li okenn dito. Sa kalite ki finn ena dan sa personn la, kan li finn azir dan sa fason la, se li ena karama dan li. Ki li ena? Li ena sa trwa let la, vedir li ena labonte dan li, dan so fason azir. Ser frer, ser, sa kan nou finn get li dan langaz arab. Me an premie, nou dir bien, pou enn selwi ki ena iman, e sa mem lor introdiksion nou fini dir li, nou pa vini nou dir koumsa, parmi bann nom Allah se sa, answit nou res trankil. Non! Sa se parmi bann nom Allah subhanahu wa ta'ala, parski li, Allah subhanahu wa ta'ala, li mansionn li trwa fwa dan Koran ki li port sa nom la. Li, Allah subhanahu wa ta'ala, li fer nou kone trwa plas dan Koran ki li ena le nom Al-Karim, par exanp, dan soura Mu'minun, kan li dir, فتعالى الله الملك الحق لا إله إلا هو رب العرش الكريم. Li, Allah subhanahu wa ta'ala, Al-Malik Al-Haqq, le vrai, pena okenn ilah exsepte li, Rabbu Al-Arsh Al-Karim. Se li Allah subhanahu wa ta'ala, Karim pa retourn lor Al-Arsh, me li retourn, ser frer, ser, lor selwi ki posed Al-Arsh. Lor sa Rabb la. Ar-Rabb Al-Karim. Rabbul Karim. Karim, li pa retourn lor Al-Arsh. Donk, ser frer, ser, sa se premie plas ki Allah subhanahu wa ta'ala fer nou kone parmi so bann nom se Al-Karim, e parey koumsa mem dan soura Naml, ayat 40. Wi, ayat la li long, me selman kan nou get sa ki avek nou, se lafin ayat la. Lafin ayat la, Allah subhanahu wa ta'ala dir, ومن شكر فإنما يشكر لنفسه. Selwi ki remersie Allah, sertennman li pe remersie pou limem. ومن كفر فإن ربي غني كريم. E selwi ki kafara vedir pa kouf isi, selwi ki rezet li, vedir li pa rekonet faver Allah. An dot mo, li pa pou remersie Allah. فإن ربي, sertennman mo Rabb, li ghani, li ris e li karim. Sa se deziem plas dan Koran ki Allah subhanahu wa ta'ala fer nou kone li ena sa nom la. E trwaziem e dernie plas, ser frer, ser, se dan enn soura ki, alhamdulillah, lamazorite nou memoriz li, se soura Infitar, kan Allah subhanahu wa ta'ala dir, يا أيها الإنسان ما غرك بربك الكريم. O twa insan, ki kiksoz inn vir twa kont to Rabb ki Karim? ما غرك بربك الكريم, ki kiksoz finn vir twa kont to Rabb ki Karim? Sa se trwa plas, ser frer, ser, Allah subhanahu wa ta'ala fer nou kone, sa se so nom. Al-Akram. Al-Akram, ser frer, ser, si zis nou get lor le nonb ki li mansione, alhamdulillah, nou fini kone ki plas li ete. Al-Akram, enn sel fwa Allah mansione dan Koran. Or donk, si mo'nn kone enn sel fwa, mo'nn fini kone ki dan soura Alaq, Allah subhanahu wa ta'ala dir, اقرأ وربك الأكرم. Se zis sa plas la ki Allah subhanahu wa ta'ala finn servi le nom Al-Akram. Ser frer, ser, Al-Karim, Al-Akram. Le de ansam, zot signifikasion pou retourn lor zenerozite. Le de ansam, karama, pou retourn ver enn kikenn ki finn ena enn gran valer. Ser frer, ser, me avan nou rant lor antan enn nom Allah subhanahu wa ta'ala, de so signifikasion, nou vinn avek Allahu Akbar. Allah Akbar. Akbar, dan langaz arab, nou finn amenn li lor sa ki nou apel ismu tafdil, superlatif, vedir enn superiorite lor bann lezot. Kabir vedir gran, akbar vedir pli gran. E sa, alhamdulillah, de trwa fwa nou pase, san konte ki bann frer, ser ki vinn pran leson arab, sa se bann regleman ki nou mazinn bien. A'zam, azim vedir gran, a'zam vedir pli gran. Parey kouma kan nou lir, "Alaysa Allahu bi ahkamul hakimin", oubien, "Laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim". Tou bann mo ki vinn lor sa wazan la, lor sa pwa la, nou kone ena enn konparezon avek bann lezot, vedir li, li plis de sa kalite la. Karim vedir zenere, si nou pran li o koumansman. Akram vedir li pou pli for ki Karim. Me pou nou pran bien, ser frer, ser, so signifikasion antan ki enn nom Allah subhanahu wa ta'ala, kan nou get bann savan explike, zot amenn enn trwaziem explikasion ki vedir Al-Aziz, kifer? Parski so lafors, so grander, so loner ki ena, se sa ki fer li vinn zenere anver so bann kreatir, parey kouma Imam Al-Qurtubi li dir. Imam Al-Qurtubi rahimahullah li dir, apre avwar ki li finn fer nou kone ki Al-Karim, se lazenerozite, se le pardoner. Pardon. Get kouma li tradir sa nom la. Li dir nou pardoner. Nou kapav poz kestion, be, Karim, tou letan nou pran li laba. Wi, ser frer, ser. Me selman kan nou pou pran dan ki sans sa savan la finn dir sa, nou pou al kone kan li pe dir pardoner isi, a ki li pe refer. Li kontign, li dir l'honorable, vedir Al-Aziz, li dir le trwa servi pou nom Allah. Vedir kan nou servi le nom Karim, nou kapav explik li ki Allah li zenere. Nou kapav explik li ki Allah li enn pardoner par le nom Karim. Nou kapav explik li ki Allah li Al-Aziz, li ena lafors, li lonorab, se limem ki pli ot ki ena. Li kontign e li dir, kan li Allah subhanahu wa ta'ala li zenere ki li donn tou sa dibien e li pardone pou li kontign donn so faver lor zot serviter. Ofet, ki li dir nou dan sa fraz la? Pou enn moman, ser frer, ser, pran li bien. Et sinser anver nou. Konbien kiksoz Allah subhanahu wa ta'ala finn donn mwa, answit mo'nn servi sa pou dezobeir li? Mo kouraz, kisannla ki donn mwa kouraz? Mo lintelizans, kisannla donn mwa lintelizans? Mo letan, kisannla donn mwa letan? Lafin di mwa, mo gagn kas, kisannla donn mwa tousala? Letan mo ramas tousala, ser frer, ser, kan mo pe fer enn pese, mo pran tou sa bann kiksoz ki Allah finn donn mwa pou mo dezobeir li. Me malgre sa, eski lot mwa mo trouv mwa tom malad, enn mwa mo pa travay ditou, oubien li kontign donn mwa lasante? An dot mo, sa Rab la ki fer, mem li trouv insan la pe dezobeir li, li pardonn li, fer koumadir li pa pe trouv li. Li kontign donn li so bann kiksoz ki li bizin. Li kontign donn li bann kiksoz ki li bizin. Konbien ena koumsa, ser frer? Konbien ena koumsa? Ki sa serviter la, li pe dezobeir Allah. Me selman sa Rab la, par zenerozite ki ena, li kontign ed li, li kontign donn li faver, li kontign fasilit li. Sa se Al-Karim. Sa se Al-Karim. E parey koumsa mem, ser frer, ser, bann savan kontign, zot dir, kan nou pe dir Al-Karim, se enn kikenn ki done, answit li flat dimoun la lor la. Wi. Si nou get ayat Koran ki trouv dan soura Hujurat, kan Allah subhanahu wa ta'ala pe dir, alafin, parski o koumansman la, Allah subhanahu wa ta'ala pe koz lor bann insan, li dir, alafin, "Ulaika humur rashidun." Ulaika humur rashidun. Ki vedir ulaika humur rashidun? Kan nou get sa bann ki finn bien gide la, rashid, enn kikenn ki finn bien gide, Allah subhanahu wa ta'ala, avan sa, li'nn dir, se li Allah subhanahu wa ta'ala, habbaba ilaykumul iman, wa zayyanahu fi qulubikum. Se Allah ki'nn kontan zot ena iman. Li finn anbelir sa dan zot leker. Allah subhanahu wa ta'ala pa'nn kontan zot tom dan kouf. Pou kisannla Allah pe dir sa la? Pou nou la. Pou nou la. Allah donn nou iman. Allah anbelir sa dan nou leker. Allah subhanahu wa ta'ala pa kontan nou tom dan kouf. Vedir li protez nou avek sa. Answit, ki li dir? Get sa bann bien gide la. Allah subhanahu wa ta'ala flat nou lor la. Li donn nou. Answit, ki li fer? Li flat nou. Ser frer, ser, get bien sa Rab la ki pe fer avek nou. Li donn nou. Answit, li pa repros nou. Me selman ki li fer? أولئك هم الراشدون. Sa se bann ki'nn gagn lareisit sa. Sa se bann ki'nn bien gide. O Allah, be kouma mo ti pou bien gide si twa to pa ti donn mwa? Li pa repros nou lor sa ki li'nn donn nou, me li flat nou lor kiksoz ki li finn donn nou. Get, li kontign, li dir, "فضلا من الله ونعمة." Sa se faver Allah lor twa sa. Allah kontign, li sa, Allah pe donn twa faver. To'nn bien gide twa, Allah kontign donn twa faver. Subhanallah. O Allah, be to mem inn donn mwa sa. Pa mwa ki'nn al rod sa iman, mo pa pou, mwa ti pou kapav zame. To'nn swazir mwa pou ena iman. To anbelir sa dan mo leker. To protez mwa kont kouf. E to dir mo'nn bien gide. O Allah, be mo merit tousala. E li kontign ki li dir, "فضلا من الله ونعمة." Li dir, kalite faver Allah lor twa. Limem pe donn nou e limem pe dir nou tou. Ser frer, ser, enn personn li malad. Enn personn li malad, li res 18 an lor lili. Kone ki apel 18 an lor lili? Mwa, si dokter li dir mwa koumsa, ou kone la, pena dokter, pena spesialis demin midi la. Mo dir, mo kapav signe, demin mo revini. Pa al dormi lor lili lopital, non, mo signe, demin mo vini. Kifer? Parski li dan insan sa, pou res lor enn plas ki apel li to enn dimoun malad, sa li pa ti kontan. Sa li pa kontan. Imazinn nou enn personn res lor enn lili pou dir li enn dimoun malad pandan 18 an. Sa dimoun la, nou amenn li par le nom Ayoub alayhis salam. Nou amenn li par le nom Ayoub alayhis salam. Sa personn la, ser frer, ser, sa 18 an ki li lor lili la, ki li pou bizin ena premie? Lapasians. Lapasians, kot nou gagn sa? Se pa Allah ki donn nou sa? 18 an nou pou kapav res lor lili, nou perdi pasians, wi, non? Be si nou trouv enn personn inn tini 18 an lor lili, mem li enn profet, kisannla ki donn li sa? Se zis twa, o Allah. Get Allah subhanahu wa ta'ala kouma dekrir li. Allah subhanahu wa ta'ala, get omilie ayat la, li dir, "إنا وجدناه صابرا." Nou trouv li enn kikenn ki ena pasians. نعم العبد. Sa se enn bon serviter sa. Allah donn li pasians, Allah flat li lor la. Allah subhanahu wa ta'ala donn li pasians pou ki 18 an li res lor lili, li pa bouze. E Allah subhanahu wa ta'ala ki dir, "نعم العبد." Ki kalite bon serviter sa? Ni'ma, ni'ma, faver. Be letan nou gete, ser frer, ser, be kisannla ki donn li sa pasians la? Se zis twa, o Allah. O Allah, dan to zenerozite ki to ena, to donn nou. Answit, ki li fer avek nou, ser frer? Li flat nou lor la. Li flat nou. Sa se Al-Karim. Sa se Al-Karim. Apartir de la, ser frer, ser, lefe ki sa fer lor nou iman. Pou enn selwi ki ena iman, kan nou kone parmi bann nom Allah subhanahu wa ta'ala, se Al-Karim, parmi bann nom Allah subhanahu wa ta'ala, se Al-Akram, nou dir bien, kan nou pou al explike, nou pou kont res lor le nom Al-Karim, kifer? Parski Al-Akram li pli for ki sa. Atraver bann ayat ki Allah subhanahu wa ta'ala finn fini site dan Quran, ser frer, ser, par noumem, alhamdulillah, nou pou dedwir, nou pou al konpran kan pe dir nou, nou Rab se Al-Akram, se kwa? Ser frer, ser, si dir nou koumsa, komie kiksoz ena lor sa later la? Definision, nou pa pou ariv le nonb. Non, nou koz pou insan alor. Nou koz pou insan. Komie insan res dan lobeisans Allah? Nou pran li dan enn lot fason. Komie pe dezobeir Allah? Nou pran sa pousari la. Gramatin tanto li dan shirk. Selman li enn kreatir Allah, wi, non? Pran li bien. Li, li dan shirk, me devan Allah, li kwa? Se enn kreatir Allah Ta'ala. Get Allah subhanahu wa ta'ala ki dir. Kan nou pe dir Al-Karim, le Zenere, Allah subhanahu wa ta'ala dan soura Hijr, li dir, "وإن من شيء إلا عندنا خزائنه." Pena enn kiksoz, exsepte ki nou ena enn khazain. Ki vedir khazain? Khazina, enn trezor. Allah subhanahu wa ta'ala, pou sak kreatir ki ena, pou sak insan ki ena, ser frer, ser, Allah subhanahu wa ta'ala inn fini gard nou stok de bann kiksoz ki pou fer nou kontan lor sa later la. Sa li'nn gard pou li. Sa li'nn garde, li pou donn nou sa. "وما ننزله إلا بقدر معلوم." Nou pou desann li. Vedir nou pou desann so bann moman kontantman. Nou pou desann so lareisit. Allah pou donn li. Allah pou donn li. Nou imazinn nou sa dimoun la, li dan dezobeisans Allah 24/7. Me selman sa Rab la ki dir, "وإن من شيء إلا عندنا خزائنه." E pena okenn kiksoz lor sa later la, exsepte ki Allah finn gard so trezor. So khazina. So khazain, Allah inn garde. Vedir kan pou ariv moman pou donn li, Allah donn li. O Allah, be li pe dezobeir twa, to pe gard trezor pou li. Be bann ki pa dezobeir twa alor? Get Al-Karim, se kisannla? Al-Karim, se pa enn kikenn ki fode kouma pou insan, fodre li ekout mwa, fodre, vedir, li pe fer bann kiksoz ki mo kontan, a se moman la, kan li vinn demann mwa enn ti ed, wi, mo pou ed twa. Sa non, sa insan sa. Me Al-Karim non. Al-Karim, tou kreatir se so kreatir. Donk, kan li ena pou done, li pou donn so bann kreatir. Answit, selwi ki dezobeisans, so bann pese, sa se enn lot kiksoz. Ser frer, ser, par so zenerozite, par so zenerozite, nou, insan, kan nou pe dir, "Al get entel, sa so leker lamer sa. Mo ale, mo tap so laport, bay, ben, ou kone sa. Ou kone, mo get enn kout, ziska demin mo donn ou enn repons." Efektivman, demin li donn mwa selman. Me to ti bien dir, so leker lamer. Wi, me selman kan linn donn twa sa? Landime. Se ne ke landime ki linn donn mwa sa. Me selman, ser frer, ser, kan nou pe dir Allah subhanahu wa ta'ala se Al-Karim, get so Karim ki ete li. "Wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qarib, ujibu da'watad da'i idha da'an." Kan mo serviter demann twa konsernan mwa, mo pre avek li pou reponn kouma li donn mwa. Get so zenerozite ki ete li. So zenerozite, kouma dir, sa ki nou dir an kreol, li atann divan laport. Kouma to demande, li donn twa. Subhanallah. Li pou done li, ser frer. Me selman li pe atann ki ete? Li atann nou vinn demande. Li pa atann dele. Bon, ziska demin mo pou donn twa. Sa non. Allah subhanahu wa ta'ala Al-Karim, Al-Karim se limem ki dir nou, li pe dir ek Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, kan mo serviter demann twa konsernan mwa, fer li kone fa inni qarib, sertennman mo pre avek li, ujibu da'watad da'i idha da'an, mo pre avek li, kouma li demande mo pou donn li. Kouma li demande mo pou donn li. Me kalite zenere sa. Ki kalite zenerozite sa? Li pa atann kan vinn demande, answit li dir kouma bizin fer enn lanket pou donn twa. Non, sa insan so prinsip travay sa. Me Allah subhanahu wa ta'ala ki pe atann, ser frer, ser? Li pe atann sa de lame la leve. Li pe atann sa de lame la leve afin ki li donn so kreatir sa ki li bizin. Se pou sa Allah subhanahu wa ta'ala, ser frer, ser, kan li done, get lor deziem laliny adrwat, Allah subhanahu wa ta'ala dir, "Walakinnallaha yamunnu ala man yasha'u min ibadi." Me selman li, Allah subhanahu wa ta'ala, li donn so faver sa ki li oule. Sa ki li oule. Sa se Allah. Li donn sa ki li oule, ser frer, ser. Sa se Al-Karim. Sa se Al-Karim. Li atann kan sa serviter la lev lame pou li, pou li done. Nou kontigne, ser frer, ser, depar so zenerozite. Vedir kan nou pe dir Allah subhanahu wa ta'ala se Al-Karim, kan nou pe dir li pe atann nou zis lev lame, get parol Leprofet sallallahu alayhi wa sallam. Ser frer, ser, pran li bien. Inna rabbakum tabaraka wa ta'ala hayyun karimun yastahyi min ibadihi idha rafa'a yadayhi ilayhi an yaruddahuma sifra. Sert, zot Rab, li onte, li zenere, pou retourn so serviter ki finn lev lame pou demann li, pou retourn sa vid. Allah li onte pou fer sa. Ser frer, ser, pran li mwa, mo enn papa, mwa, mo enn mama. Mo zanfan inn demann mwa enn kiksoz. Lakoz linn fer move, mo dir li non, pa pou donn twa. Me selman mo dir ziska taler mo pou donn li, andan mwa. Me selman kan ariv ziska taler la, linn al fini dormi, mo pa'nn resi donn li. Kouma mo santi mwa? Letan mo rant lakaz, kot li ete, mo amenn, li fini dormi aster. Kouma mo santi mwa, mo enn papa mwa? Ser frer, ser, sa resantiman ki mo ena la, sa papa anver zanfan. Isi pe dir nou Al-Karim anver so kreatir. Kan nou lev sa lame la, nou demann li, li gagn de milion de fwa plis ki sa papa la inn gagne. Kan nou bes sa lame la, si li retourn sa lame la vid. Be ki kalite vreman linn pre pou donn nou sa Karim la? Nou pe kone Al-Karim se kisannla, ser frer? Li onte. E ofet, li pena okenn obligasion pou donn nou nanye. Me selman li onte pou li retourn sa kreatir la. Li kone ena zis mwa. E si mwa mo pa donn li, be kisannla pou donn li? Letan sa lame la bese, si li pa'nn donn nou sa, sa Rab la onte, ser frer. Sa Rab la se kisannla? Se Al-Karim sa. Se Al-Karim. Se sa kan nou pe dir, "Iqra wa rabbukal akram." La nou pe explik zis Al-Karim a sak fwa. Aster mazinn nou, parmi so nom se kwa? Al-Akram, li pli zenere ki sa. Wallah, be ki to ete alor? Wallah, be ki kalite ena dan twa? Nou kontigne, ser frer, ser, pou nou dir, depar so zenerozite. Vedir kan nou pe dir Allah subhanahu wa ta'ala li zenere Al-Karim, Allah subhanahu wa ta'ala dir nou dan Sourah 25, Sourah Furqan, ayat 70. Me la, avan nou get ayat la, reflesi lor dezane de dezobeisans. Enn dimoun, ziska 50 an, linn dezobeir Allah. Apartir sa zour la, vreman enn regre inn pran dan li, sinserman, li lev lame, li demann Allah pardon, e li pran desizion ferm, li pa pou refer sa. Sa dimoun la, le moman ki li fer sa, ser frer, ser, Allah subhanahu wa ta'ala dir li, "إلا من تاب وآمن وعمل عملا صالحا فأولئك يبدل الله سيئاتهم حسنات." Allah subhanahu wa ta'ala sanz tou so bann sayyiat, fer tou vinn hasanat. Sa 30 an, 40 an dezobeisans ki linn fer la, Allah subhanahu wa ta'ala fer li vinn 30 an, 40 an de bonn aksion. Kisannla kapav fer sa? Kisannla kapav fer sa, ser frer? 30 an, 40 an, sa dimoun la inn bien amize. Me selman sa regre la vreman inn pran dan so leker, letan li repantir, Allah subhanahu wa ta'ala fer koumadir 30 an, 40 an, linn res dan lobeisans Allah. Subhanallah. Get zenerozite sa Rab la. Pese li fer vinn bonn aksion. Me ki nou bizin plis ki sa? Se sa Al-Karim, ser frer. Se sa Al-Karim, ser ser. Se sa Allah subhanahu wa ta'ala. Get sa kalite ki sa Rab la ena dan li. Li pe atann kan sa kreatir la rekonet vreman mo ena enn Rab ki Al-Akram. Mo ti pou al konn valer mo Kreater se kisannla. Nou kontigne, ser frer, ser, par nou dir, depar so zenerozite, vedir li Allah subhanahu wa ta'ala, sa kalite, sa Karim ki ena dan li la, hadith ki trouv dan Sahih Muslim. Enn long hadith. Anfet, kan nou get li lor la. Me selman se enn hadith ki amenn nou a reflesir boukou. Wi, si nou met so tradiksion vit, nou pou lir li. Me pran li kom swit, ser frer, ser. Le Profet sallallahu alayhi wa sallam dir, mo konn dernie dimoun ki pou sot dan lanfer pou rant dan Jannah. Allah subhanahu wa ta'ala pou dir amenn li zour qiyama, e Allah subhanahu wa ta'ala pou dir anlev so bann gro pese, amenn zis bann tipti la, met li dan tribinal Allah. Inn anlev kwa? So bann gro pese. Pe amenn zis kwa? Zis so bann ti pese. Kan Allah subhanahu wa ta'ala pou dir li, to'nn fer tel kiksoz tel zour, to'nn fer tel kiksoz tel zour, to'nn fer tel kiksoz tel zour, sa dimoun la pou dir, wi, wi, mo'nn fer sa. Ziska li'nn trouve li pa pou kapav nie nanye, parski Allah pe met tou devan mwa. Ser frer, ser, get Allah subhanahu wa ta'ala ki dir li. Allah subhanahu wa ta'ala dir li, pou sak pese ki to finn fer, mo pe ranplas sa par enn bonn aksion. Pou sak pese ki to'nn fer, le Kreater Siprem dir li koumsa, mo ranplas sa par to bann bonn aksion. Sa dimoun la, ser frer, ser, ena enn kiksoz ki pe fatig li selman. Me selman kouma nou abitie dir li, ser frer, ser, sorry. Nou pa pe dir sa exsepte pou nou esey kilpabiliz nou afin ki nou fer enn zefor pou nou konn li. Bann mo ki le Profet inn servi dan hadith la, li pli zoli pou nou konpran li ki an kreol. Fransman, bann mo ki sa Profet la inn servi dan sa hadith la, parski se bann mo ki zwe lor santiman enn dimoun. Imazinn nou zour qiyama nou pe koze la, pena fer apel Privy Council nanye la. Parski li tousel tou la, ki to pou avoy Privy Council twa? Dan sa moman la, sa personn la, letan li gete, li trouv bann ti move aksion, tou inn vinn bonn aksion. Ok. Me ena enn kiksoz pe fatig li. Li dir, "Oh Allah, be mo, ena pese mo'nn fer, mo pa pe trouve. Ena pese mo'nn fer, mo pa trouve." Ser frer, ser, get kouma le Profet sallallahu alayhi wa sallam terminn sa hadith la. Selwi ki pe raport sa hadith la, Abu Dharr radiyallahu anhu, li dir, le Profet sallallahu alayhi wa sallam, li kas enn riye sa, ziska nou trouv so gro ledan, so molars. Vedir li'nn riye konpletman. Ki'nn arive? Avan sa dimoun la vinn dan tribinal, Allah inn fini pardonn li so bann gro pese ki li'nn fer. Subhanallah. Avan li vinn dan tribinal, sa Rab la inn fini pardonn li so bann gro pese ki li'nn fer. Inn amenn zis sa bann ti pese la, swadizan fer li gagn ti per, answit net fer li vinn bonn aksion, answit dir li rant dan Jannah. Ser frer, ser, nou pe konn zenerozite Allah se kwa? Se enn hadith ki trouv dan Sahih Muslim. Sa se kisannla sa dimoun la? Se dernie dimoun ki pe rant dan Jannah. Vedir limem inn fer pli boukou pese, limem inn fer pli tigit bonn aksion. Get Allah kouma pe azir anver sa kalite dimoun la. Ser frer, ser, be si enn parmi nou pe fer enn ti zefor plis ki sa dimoun la, be ki kalite Al-Karim pou azir anver nou? Ki kalite Al-Karim pou azir anver nou? Sa se dernie dimoun ki pe rant dan Jannah sa. Dernie, selwi ki dernie sot dan lanfer, li pe rant dan Jannah. Ser frer, ser, nou kontigne par nou dir, lefe ki sa fer lor nou iman kan nou kone ki Allah subhanahu wa ta'ala, li zenere. Get sa hadith la. Enn fwa, enn madam pas kot Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, li pran so ti baba, li dir, "Ya Rasulallah, ali hadha hajj?" Zanfan la ena mwins ki 2 an la, hein? "Ya Rasulallah, ena hajj pou li sa, sa zanfan la? Ena hajj?" Leprofet sallallahu alayhi wa sallam get li, li dir, "Naam, wa laka ajrun." Wi, twa avek li, to gagn rekonpans. Nou konpran ki'nn arive la? Enn zanfan, ser frer, ser, dan din, kan pe dir nou pa ekrir so aksion, se so pese ki pa ekrir. Me so bonn aksion ki li fer, ser frer, ser, sa Rab la fer ekrir pou rekonpans sa zanfan la. Sa se Al-Karim. Sa zanfan la kan pe gard lamwatie roza depi laz 5 an, 6 an, laz 8 an, li'nn koumans gard roza, mem pankor vinn obligatwar lor li, Allah pou rekonpans li pou sa, wi, non? Allah subhanahu wa ta'ala rekonpans li pou sa. Kan sa mama la inn demande, "Ya Rasulallah, eski ena hajj?" Leprofet sallallahu alayhi wa sallam dir, "Wi, ena." Vedir li pou et rekonpanse, sa zanfan la. E twa osi, to pou gagn rekonpans. Sa zanfan la, ki kiksoz ki pa ekrir pou li, ser frer, ser? Se zis bann dezobeisans, bann pese ki li pa kone. Me selman kan nou trouv enn zanfan pe atrap enn Koran pe lir, fode pa nou get li, zanfan pe lir Koran. Wi, parski li pe et rekonpanse, ser frer. Sa zanfan la, kan vinn namaz, li pe et rekonpanse pou sa. Sa zanfan la, kan nou donn li kas pou al donn sadaka, li pe et rekonpanse pou sa. Ser frer, ser, nou pe trouv zenerozite sa Rab la. Li pran kont zis bonn aksion sa zanfan la. Me so pese li pa ekrir. So pese li pa ekrir. Ser frer, ser, si li pa ti pran kont sa bonn aksion la, zame nou ti pran kont. Wi, abe zanfan sa, kifer bizin rekonpans li? Sa se pa Allah. Sa se pa Al-Karim. Al-Karim, tan ki posib, li pou montre nou so zenerozite kote. Tan ki posib, li expann sa devan nou, ziska mem lor nou zanfan. Nou dir bien, ser frer, ser, demin kan nou get enn zanfan, si dir nou koumsa, sa zanfan la, to pe fer li gard roza sa laz la, be li pa pou gagn rekonpans. Nou dir pa fer nanye, parski enn lantrennman nou pe donn li sa. Nou paran, nou ti pou aksepte kan mem pa donn li rekonpans, parski nou pe donn li enn lantrennman. Me sa se prinsip insan. Me pa prinsip Allah subhanahu wa ta'ala. Se pa prinsip Al-Karim. Al-Karim, ser frer, ser, mem to enn zanfan, to pankor gagn 2 an, me inn fer twa fer hajj, atann to gagn sa rekonpans la. E pou nou termine, ser frer, ser, selwi ki oule Allah subhanahu wa ta'ala pli zenere anver li, enn sel kiksoz. Definitivman, nou tou pou rod kone, me ki ete sa? Et sir ki nou konn li. Et sir ki nou konn li. Allah subhanahu wa ta'ala dir dan Surah Hujurat, "Inna akramakum indallahi atqakum." Akrama. Sertennman, selwi ki Allah pou akramakum, pou et pli zenere anver li, atqakum, se enn kikenn ki ena plis taqwa. Vedir, tan ki enn kikenn res dan lobeisans Allah subhanahu wa ta'ala, tan ki enn personn li res lwin avek dezobeisans Allah subhanahu wa ta'ala, atann ki Al-Akram pou montre so karama anver li, pou montre so zenerozite anver li. Wa sallallahu ala nabina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.